Horas bangso Batak, horas madihita sa luhut na, majalo tua di godang di pesta pertangyangan puna tahun punguan marga. Amang panggoal pargosi, parida na susuk parlop panadabu, nyela paduh manugut tinaruho potari, batara guru hudul batara guru padapotan, amang pangului, amang siuluan, manggora na sukok di langit, marsuaran na tadus tutano, parpanangan na kok dirura, partaganing parunungunung para dede partarias na malo, dijolo hamang si aduo, dipuli hamang si bemaun, ditunga-tunga hamang si pasangapon, na siap marpangiduat mata debata, marhite uning-uningan doho godang sa bangunan, nang manotor mahami amang, paparan dipun nami, borsak si rumong kursi hopeng lubat turuan boru bere, nadong di Cikarangon, neng paninggal tangan kami amang pada ukoting, ala marmula nuna uli, marmula nuna denggan, asa siajur mula topa, mula ni rumah ijuk, mula ni rumah korga, mula jelma berbisuk, mula jelma barroha, marmula dua amang songkodang, marujungko songot tali, neng manok termahami amang, baik damang ma godang mulai.